Эрэ өһөс тоббоско иккис миэстэни былдьаһарын киси буолар миэхэ көхсүнэн миэхэ көхсүнэн Павел Друзьянов анараа өттүгэр Айхал Бүлтээсэп турар миэхэ сирэйинэн Дэрэ аҕаланна. Айхал Бүлтээсэп икки ыарахан киисини ааһан турар. Дэрэ киисии саҕаланна. Көрөтү курдук. Павел Друзанов наһаа уонна киисибэтэ анньыгынан арыйа сэниэлээх буолуон сөп курдук. Ол гымма дьэ спортсменнар оттон туох баар кыахтарын, күүстэрин-уохтарын барытын биэрэн Сирдэ уолаттар кэтэһэн, кэтэсиһэн олох күүскүллээбэккэ олороллор. Айхал Бүтэсэ маҕан Айсен Семеновтыын бэрт дьикти техниканан төбөтүн сотору-сотору хамсатан төлө барыах курдук быаны хаста даҕаны көннөрөн хаҕырытан бу-бу бу эмиэ көрөҕүт бэрт дьикти баҕайы техникалаах эбит дьэрэ Павел Павел Друзьяны маны мидьиги кэлэн иһэр Төрөппүттэр ыы көрөөччүлэр ыһыы-хаһыы буолан эрэллэр. Чурапчыга Павел Друзьяновка ыалдьаллар. Оо, дьэрэ! Уонна Бухарчыыга кыайда. Уонна кылын тардыыга иккис миэстэ таҕыста Павел Друзьянов, Чурапчы. Айхал Бүтээсэп үһүс миэстэ ылла. Дьэ, бэдишэ кишигэ Павел Друзьянов кыайан Өһөс Тобуоска иккис миэстэни ылла.